Mwaramutse. Iyi video ni réponse, inyishu ku bantu bamwe bamwe nkunze kubona iyo mvuze video ku bintu bitagenze neza mu Burundi, baca banjana mu Rwanda, banyerembwira ivya Kagame. Nibaza ko ari abantu b'Abanyarwanda b'ubwoko navuze izina, kubera ubwoko mu Rwanda barabusezeye, ntabizira. Icyo ndashaka kubabwira ni uko iyi video nayikoreye ku Burundi, ndiko ndasemera ku bintu biba mu Burundi ku mvo nyinshi cyane, ariko imvo nyamukuru nuko jewe ndi Umurundi, mvuka mu Burundi, mfise famille mu Burundi, mfise n'itongo umutama yadusigiye mu Burundi. Bishitse ngakukuruka, nkavuga nti hano harandambiye, no kukuruka nja mu Burundi. Nkeneye pasiporo igira kabiri cyangwa gatatu, iyo pasiporo yoba iy'indundi. Ivyo vyose ndiko ndavuga mu Rwanda ntavyo ndahaziga. Nkeneye kugira amatora, notora mu Burundi. Mu Rwanda sinotora. Mvuze nti nkeneye kuja mu butegetsi, nogenda i Burundi nkitoza mu bandi, mugabo mu Rwanda sinogenda. Nshaka kuvuga ko donc ni ivy'Uburundi, kumva namwe muriko muratahura ico. Kandi mugomba gutahura nuko u Rwanda ntabwo ari province y'u Burundi. Uburundi bufise intara zitanu muri ino misi, intara zitanu. Hariho Ubuhumuza, hariho Bujumbura, hariho Ubutanyerera, hariho Burunga, hariho n'intara ya Gitega. Nizo zitanu. Hajya mu Rwanda mubona ijya n'igihugu caco cigenga, ntabwo ari province y'u Burundi. Kongo nico kimwe, Tanzania nico kimwe. Birashika uno munsi canke ejo nkavuga ku Rwanda, nkavuga kuri Congo, nkavuga kuri Tanzania, nkavuga kuri South Africa, nkavuga kuri Mozambique, nkavuga kuri Swaziland, Venezuela n'ibindi bihugu. Rimwe ndabitanga nk'akarorero, nk'iyo ndiko ndavuga ku kintu mbona nti akarorero twogakura aha, ahandi naho ari igihe hari Umurundi ariyo vyashikiye, biba ngombwa ko dusemerera. Ico gihe birashika nkavuga ikindi gihugu. Naho ngarukiriza iyo hageze gusemerera. Ikindi si uko u Rwanda ndagwirengagije. U Rwanda ndagwifuriza amahoro. Umubanyi abaye mu mahoro nawe uba ufise amahirwe. Kwanza ubiravye, kenshi na kenshi iyo habaye ibibazo mu Burundi, Abarundi baraja mu Rwanda, iyo habaye mu Rwanda, Abanyarwanda bakaza mu Burundi. Ni ibihugu bibanye, kibayemo amahoro twese twoshima, cyo kimwe na Tanzania, cyo kimwe na Congo. Ivyo o ntawo bideha, ariko novuga ko bigarukira ngaho. Ibisigaye kandi si ukwihoza ko mu Rwanda ata bibazo biriyo, si ukwihoza ko muri Venezuela ata bibazo biriyo, si ukwihoza ko muri Malawi ata bibazo biriyo, si ukwihoza ko muri China ata bibazo biriyo. Aho hose, Ukraine n'ahandi, ndazi ko ibibazo biriyo, ariko nta mwanya noronka wo kuvugira ibihugu vyose vyo ku isi. Kandi novuga ko ata n'uburenganzira mfise bwo kuraramika ku bihugu ata kintu nzigayo. Sawa, murakoze.